Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Tabuk oro teisa Purbo Behalabari Gaonsobhani borokni member soho tewaisa phaiwi chini pal bai samung tangnai hwnwi ongkhorkha. Oro o 14 family tongo borok. Ha? Ade. 24 family. 24 family ebong voter 76. 76 voter tongo. Borok khai obo actually Purbo Behalabari ni borok no kisa kok swngkhai chanai. Hai se kok. Aswkno joton thani ang hambai yapharwi, o yasamungno chini bubagrani bwkhaktwi hambai bongno riwi no ang borokno yachakha. Nwng bo party ni wngwi phaikha tini Tipra Motha o. Bwswk family twiwi phaikha nwng? Chwng khaito IPFT tongmani. Tini oro joining program bai. Je chwng IPFT party no je borok Tipraland demand manliya hino chwng kaham khe sai manai tini. Greater Tipraland no manani hino chwng asa bisas khaiyo tini Maharaja bai chwng oro sak baksa ni hoite chwng swmai tanglaio je Tipra, Greater Tipraland tangnani hwnwi chwng samung tangkhanai bai baksa chwng o asa bisas narwgwino ang kok khe khe samung borom khai. Bwswk family phaikha? 24 family. Voter bwswk? 76 voter. Bo jaga ni abo? Purbo Behalabari. 2 number ward. Ward number. Ha?